Бисмиллахир-рахманир-рахим. Доьналла. Доьналло даьхна шен тӀаьхьенна некъаш, тӀемашкахь хало ловш, маршонца лаьтташ. Дала ша еллачу бакъонна децаш, ша доцуш ца девза, шен хьуьнарш гойтуш. Доьналло шен васт а комаьршонца кхуллу, гӀо дарех, совгӀатех самукъадуьйлуш. Уггаре доккха гӀиллакх доьналло гойту, шен кхерчан сий шордеш, дозанаш уьйбуш. Доьналло ларбина къинхетам дебош, мерзавой адамалла лакхенца кхобуш. ГӀийланиг, де доьхнарг шен мара къуьйлуш, шена бинчу бохамна къинтӀера дуьйлуш. Доьналло Ӏуьналла чӀагӀдина тусуш, ницкъ болчу яхьо ша къийлина къагош. Шен хӀостан масаллех нах хер ца бохуш, вай массо а дика кӀентий иракара хӀиттош. Доьналла совгӀат ду Делера догӀуш, шен суйнаш эзарний дегнаш чу кхачош. Кхетамца къонахий орамаш хьекъош, шен тӀаьхье гӀаролца самонна гӀиттош. Доьналло йохоза дуьхьало ца йисна, берзачу амалехь кескаш дӀатуьйсуш. Доьналлехь болччулла къинхетам ца хилла, да вийна мостагӀ а доттагӀе верзош. Доьналлин туш деха бух цӀенчу даг чохь, нийсонна муьтӀахьаллехь шеконаш йоцуш. Дика а, вон къасточехь озабезам боцуш, шен долчу орцанах цхьа а ца къестош. Доьналла доцуш верг нийсонца ца хуьлу. Доьналла доцуш верг доьзалан да ца хуьлу. Доьналла доцуш верг маьрша а ца хуьлу. Доьналла доцуш верг нохчо а ца хуьлу. Эрсбин Абу-Бакар.